ЧӀикӀаса кӀудияс, муфти кӀудиясги буго гъоб гьойл хъван. Доб гьойл гьанчи босанани, гьойлаги ам нилъеца сан абуларо доб. Гьанчи ургъанани, гӀадамасдаса намного гьечӀи благодарный цо гьадинаб букӀуна гьой. Добила доб гьой, доз хъван бугеб жо буго доб. Гъоба цӀадукьги, багӀарараб бакӀалъги, квачалдаги, къватӀибги бегун букӀунила гьой. Гьеб мехалъги ракьаги кванан, нилъеца рехарал ракьаги кванан. Доб хозяин аскӀове вачӀараб мехалъила, долъул досдаса разилъийила, долъул цо бохийила досдаса, досда сверун гиргидила букӀунила доб гьой бугевщинав чиясда лъалеба. Гьанчи нилъго росе, диналъул вацал, нилъго ургъе. Гьанчи доб гьойги эбел-инсуца нилъее гьабун букӀунебщинаб рекъейги, гьаб гьитӀинаб къоялдаса нахъеха, чуриялдаса байбихьун, рукъалде руссиналде щун, цо моменталда жаниб эбел-инсул адаб тезе, цинги дозде данде хичизе рахъунани, доб гьойилгӀан къимат гьечӀел чагӀиха. Гьойица додинаб жо хозяинасе гьабуларо. Гьадин босанани доб чӀухӀиялъ чи гьойидасаги илбисалдасаги гъоркье рехула дов. Цинги гьадаб къватӀибги бегун букӀунеб гьойида бажарараб жо бажарунгутӀиялде сунца рачунел, диналъул вацал, чӀухӀиялъ рачуна.